Dobra, panowie, ja sobie puszczam strumyka. Siemanko, witam was serdecznie. O, już mnie zaszczelili. U mnie na strumyku, ciupiłem po naszemu. Nanek, cześć, witam was serdecznie. No i sobie troszeczkę Black Opsa popykamy, bo była ekipa. Także przełączam się tu ładnie do was. Idziemy na golfa. Ajajaj. UAV inbound. Rolling Thunder deployed. Oj, oj, oj. Ajajaj, ci to skokają sam. Hostile UAV spotted. Be advised, hostile counter UAV is online. HCXD deployed. Hostile UAV above. Kurde, co jest grane? Friendly counter UAV inbound. Friendly care package incoming. Be advised, hostile hitter in your AO. Halo? Siemanko, Lanek. Siemanko, ja tam nie umiał do was ten szukołek was. Siema. Lanek, ja zacząłem dopiero, znaczy zjadłem chwilę, grałem trochę, zjadłem to teraz. Spoko. Ale ile mam chyba kilobitów mam 550 chyba. Deployed. A to tam jesteście? W jakiejś drużynie razem? Ktoś tam więcej jest? Nie, ja się nie gram, ja nie gram. Aha, to jeszcze nie grosz. Myślę, że już coś grosz. Be advised, hostile UAV incoming. To też kiedy. Rafał. Kaczy. Aka. Kaczy. Dusza artysty. Bo ja tu do ciebie dołączyć nie mogę, bo jest pełne lobby, nie? Nie, jeszcze jedno miejsce. No, spróbuję i nie Hostile mogę. care package overhead. Pokazuje mi do Nanka full. A kto jeszcze gra tam? Nanek kto jeszcze tam jest? Hostile UAV spotted. Już ci mówię. Nie jest full sorki. Blacku jest. Hostile servers inbound. Podnos i kto jeszcze? No, brakuje. No widzę full jest. No. No to czekaj, a to będziesz już grał, to wyjdę. Radar is Nie, down. grajcie, ja zaraz dołączę do was. Grajcie, grajcie. No tam i tak za dużo nie będę grał, na chwilę zapadnę. Jak sprzęcik, Nanek, mów, pal się. Kurde.
kurde, no już dostałem ultimatum u rodziców, że muszę nowe uszczelki do okien kupić, bo taki przeciąg. A taki dobry sprzęt? No w porządku jest. No tam jest i7 7700K, 16 GB RAM, GeForce 6 GB OC. Hostile UAV above. Co tu jeszcze? Dysk ten SD. SSD, o tak miałem powiedzieć. No SSD. No i 1 Ale terabajt co? na dane. To teraz już Full HD jest normalnie. No oczywiście, już jest u mnie na Full HD. Już nie ma żadnych problemów. Arel mi Nie ma tu żadnych, nie zero. Hostile race No inbound. i nawet mam niski ten czas renderowania tych klatek. Sentry spotted. No dokładnie. Hostile UAV spotted. No chociaż myślałem, że będzie niższy, nie? Bo tu patrzę, że tu jest 1.2, 1.4. Myślałem, że tak będzie do zera dojdzie, no ale Execute that traitor now. jeszcze to nie ma za dobre, nie? Hostile A UAV above. ty masz encoder procesorowy, czy? Tak, ja używam procesorowy, a do nagrywania kartę graficzną. Mhm. Dołączam do was już. Dobrze. Down the list. Pick it up. No widzę, że połączyłeś. Jest tu kto jeszcze? O, siema Blaku. Siema Lemi. Są wszyscy. Siemka. Hostile counter UAV above. Radar is down. Be advised. Hostile UAV incoming. Hostile hater detected. Hostile UAV above. Ten tam rozmowy Czy prowadzi. mikrofonu nie wyłączył? Tego pomarańczowego piłaś? No, to nie piło. Ajajaj. No to tyle było dla ciebie. Be advised. Hostile race inbound. Trzeba mam powiększyć. Hostile care package overhead. Idziemy. There are no words for what I just saw. That's a hard fail. Arel, ty do nas dobijaj. A no teraz jesteś na live czy gdzie? No, live'a mam. Spoko. O, Filip wpod. Ej, siemanko. Jak tam Lemi? Co tam słychać? A wiesz, pomału. Jakoś leci. Ciepło, gorąco, wiesz, chęci nie ma na siedzenie w domu. Trochę nad jezioro dzisiaj pojechałem, tak, pochodzić, pospacerować. A wiesz. I to do pracy. No ja też dzisiaj idę na noc do pracy. Jutro nocka mam wolno. Pojutrze w środa. Egzamin. Na nockę, Z rana? na nockę to które? O 22, tak? Nie, mam przeniesione. Zjeżdżam o 1 w nocy i tak po 11 się już zbieram. Aha. No. Tak masz zrobione. Filip mówi, że Black Opsa ściągnął. To dobrze. To dobrze, no. Ja tam pogram sobie może z godzinę.
I Emil ja to nas szybko wita się, ja to wszystkich. szybko padam. A? Filip na 15-20 minut też do pracy idzie. No, jakoś idzie nockę. Ty tam na tym Kurczę. streamie urodzinowym to byłeś zmęczony, wy się tam musieli ostro. Nie, ostro nie było, no ale ja tak mam, wiesz, ja A? szybko padam, ja szybko wstaję, szybko padam. Mhm. Nie. To się przestawiłeś. Powiem ci, że nie chce mi się siadać, bo chwilę pogram i Adamek, idę, siemanko. idę spać od razu. O. Ja tak na przykład mam, jak mam Nie. zmiana na 14, to kurde, jest jak wykończony po robocie. Nie, Karol, widziałem cię, hej, hej. Oj, oj, oj. Aj, aj, aj. No, Arel, mam nową Oj, nagrywarkę. oj, oj. Ale wjechał. Pozamiatał, nie? No. Nawet nie zdążyłem zareagować. Ale mi powiem ci ta nagrywareczka, mam taki jeden czasem problem. Be advised. Nie, Hostile Cerberus czasem inbound. obrazu mi nie przychwytuje. To HDCP na konsoli wyłącz. No ale to wtedy Może potem czasem włączasz. mam cały czas włączono. No ale to musisz mieć wyłączone HDCP. No ale mam splitter, który powinien usunąć to. Nie, wyłącz Ale to to sa- po co się w to bawisz? Po co To się trzeba bawić? właśnie dlatego masz problemy. Aha, Bo on nie zawsze to dobrze zrobi i się pieprzy. aha. Wydałeś niepotrzebnie pieniądze na splitter, bo stawiam, że ze 150 zł. Nie, za 5 One dych. tyle kosztują. To dobrze, że chociaż 50 zł, a nie 150. A może ale- dlatego, że taki tani był. Nie, właśnie, I wiesz co teraz ci... tylko używaj do Playa trójki. XD deployed. Ta. Bo A tylko to- po to on jest potrzebny. Ale to na przykład jakby dał miał, nie wiem, z konsoli YouTube'a już nie pooglądam na live'ie. No na live nie Nie. pooglądasz. No. Ale A to to z po co? peceta, To ustaw z peceta. z peceta. Przecież masz teraz No. takiego peceta, że na No, spokojnie wiesz. to ogarniesz. Już zapomniałem się. Jaki mam No. model? To jest ta Avermedia HD2. Live Gamer Portable Nie, Lite. jak nie, się ja nazywa. mam wpięto już do tego. Pięta w ten, masz piętą A, w to już No. masz nową, ta? Tak, i teraz z komputera mam tak, te wszystkie... USB to kurde są. Szkoda do kasy. Szczerze mówiąc, jak nie masz stacjonarki, to się sprawdza nawet nieźle. Ale powiem ci, że właśnie ten splitter jak był i wszystko działało i nie było żadnego problemu. Jak na tej zewnętrznej działałech, tylko że nie miałech, jak to się mówić, musiałech słuchawki mieć podpięte pod Cicho. Avermedia. Żeby miałech, no, Nie, to było słabe akurat, od razu dźwięk. bo musiałeś się pierdzielić, A. żeby był drugi mikrofon Bez i tak sensu, dalej. bez sensu to było. Ta. A jak miałeś powiedzmy po optyku, to było zarąbiste rozwiązanie, bo wiesz, podłączasz sobie aby z tyłu. Tyle. I dźwięk ci wychodzi od razu na 2 wyjścia z tyłu. I po HDMI i po tyłu.
Ajajaj. Lemi, co tam kampisz? Braku Kto to opuścił. był? O chuj, przed mi na plec, pan. Quick pull. Hostile care package overhead. Fuck. No jak to? Co za żigolak. Be advised, hostile Sorry, UAV Adam. incoming. Hostile UAV spotted. Kurczę. Niepotrzebnie Ping strzelałeś. skoczył. O, jeszcze Quickpull do nas dołączył. Chyba dobrze, nie? No, dostałem od niego zaproszenie w ogóle do imprezy. To pewnie cię słyszał. O, fuck. Lubił mnie. Lemi tu oi, nieźle. No, Sorry za blachę. Hostile care package Nie, wiesz, overhead. wiesz. panowie, a nie w formie. Nie, wiem, sorry. nie powinno się zazwyczaj tak robić, bo to Sorry, chamskie teraz, jest kurde. zagranie. Luźno. Kara to była, słuchaj. No chyba. A, kurde. Miej no ten siwy wykończa. Zaruszanie nie swoich rzeczy. No nie, dobrze, że wziąłeś, bez sensu, to różnica jest. Jedyna różnica to taka, że ty mniej punktów dostajesz, a tak nie powinno być raczej, bo ten kto Ojej, zabił sorry, powinien dostać kurde. więcej. Lemi, co to się dzieje, słuchaj? Drugiego ubiłem. Zmęczony. Twojego. Zabijasz swoich. A. Aha, za bardzo leca do przodu. Kto to? Hostile Ah. care package overhead. Ajajaj. Hostile UAV above. A, Aha. kurde. Hostile hater in your AO. Cheaterzy. That's a 6-6 and a kick for that Kuźwa. SOB. Nie zdążę dobrze się wychylić, już nie żyje. W dupie z taką grą. Ojej. Kurde, Fabuła jest to- łatwiejsza. A, Kruczek. Ładnie, ładnie tam z tyłu blaku. Pięknie. ajajaj. Lemi kuźwa jak oj, skubaniec z formy nie wypadł. Aj, kurde. Nanek mistrz okna. Ajajaj. Winning this fight. Nie udało się. A! Flaka ubiłem, 6-6 wyleciałem, and a dobra. kick for that SOB. Zdarza się. Ale wracasz. No wrócę. Skoro tam serwera miałem, mogą odpalić się. Zdarza się. Jak ja nie lubię tej mapy. Hostile HCXD in your AO. Co to było? Ajajaj. Jak Talon destroyed. mnie Kurde. Blaku zestrzelił? Kuźwa. Rozwalił mi to, We're no. in the last seconds. Bring this home.
Wariecie. Ajajaj. Uważaj, tam przyleci masakra. Be Tam jest advised, gość. Okej. hostile care package overhead. No i dupa Prawej. blada. Dupa blada. No najpierw ciebie zjem jeszcze. Hostile Guardian spotted. Już będzie koniec. All Zabiłem go. CP assets Kim w oko. degraded. Siemanko, pany. Halo, Siema, halo? siema. To co, Tu grasz Tu jest tam? tam. strzeniłem. Talk is cheap. Co tam gracie? Halo. Halo, słyszymy cię. Halo. Witamy. Witamy i Co tam słyszymy. grane jest? BO3 na hardkorcie. Było trzy. O, Nie złagam 10 minut z wami, 15 może. Taki jest? Nie skacze. Kaczy. nie, on wyszedł. A, wyszedł. No. Jak tam na noś po pierwszym live'ie? A w porządku. W porządku ci powiem. No dobrze. Tak. Tak, troszeczkę może wystraszony, ale... Haha, widziałem cię właśnie taki zestresowany, byłeś delikatny, kurwa. Ale trochę ci widziałem, nie jestem uświetniałeś, co? Co? 600? 600 wyświetleń miałeś? Nie rozumiem. 600 wyświetleń miałeś, czy ile? Nie wiem, nawet nie spojrzałeś. 670 chyba. Żartujesz. No. No to kurde, jak na pierwszy raz to wspaniale, nie? Ty no, to jutro będziesz miał 2000, chłopie. Jasne, jasne. Ale ci powiem, bardzo fajna grupa sprzymierzeni. No. W ogóle oni mnie znaleźli na Twitchu. Tak? No, tam coś taki jeden. Krystian. Widzisz. To można tak powiedzieć, zostałeś wyłowiony jako talent. No. Nie tam talent. Ale nie, no fajnie jest tak. Pewnie, pewnie. To jest tylko taką, no, jakby to powiedzieć, grupa, którą razem sobie pomogą, o. Mhm. Black Ops on mission. Dobra panu, a ty Eldorado dołączasz? Na WO3? No? Chodź, No. dawno cię nie było. Ajajaj. A, mogę zagrać. Daj mi chwilę, odbiorę sobie złom. Lemi, ty jesteś jeszcze? Cały czas jest. Skupiony, słuchaj. Ach. No właśnie, Friendly UAV kurde, to tu inbound. ładne muszą być wyniki. Ajajaj, ale żebym to zepsuł. Idę tutaj od drugiej strony. Od tej strony tam było dwóch Lemi. A. 5-1. Fuck. Ajajaj, nie zdążyłem.
Już mi plecy robią. Skurczybyki. Kurwa, to co robię, nie? Pierdziele. Haha! Super. Be advised, hostile UAV incoming. Be advised, hostile care package overhead. Ja pierdzielę. Be advised, hostile counter UAV is online. Kurde, jak oni szybko strzelają. Be advised, hostile Skubańce, hardened nie? sentry spotted. No. Ja zaś... Ślepe naboje zaś. No my to ślepakami strzelamy, słuchaj. To niemożliwością jest. Ja już to dawno Eldorado powiedział, jak z nim grom to mu ślepaki, on ma ostrą amunicję. No ja też teraz nic nie mogę trafić. Nie Eldorado. Hostile counter UAV above. Radar is down. Dokładnie, dokładnie, ale... Hostile UAV spotted. Dokładnie to. Wiem, Co ty masz? jaka ma rana. To idź na je pokaż. Nie, Ach. Kurczę blady, no. Hostile UAV above. Kurwa, ale tu się... W dwójkę. Oj. Kurw. Jak to mówisz? Już mnie to denerwuje. Jak tak można? Kruczek ma plecy, ale mnie tak nie słyszy. Jak tam jest Gansa? No kurwa. Plecy mamy, plecy. Mhm, tak. Be advised, hostile UAV incoming. Ajajaj. Pieprzona maszyna. No. O, zniszczona. Hostile Cerberus inbound. Ale tłuką. Zbierają to prawda. Hostile Hellstorm overhead. Masakra, że go tagu nie ma. Żebyś wiedział, słuchaj. Jak ja nie mogę nic zabić, słuchaj. Teraz. Ja tylko po swoich podnoszę. That's a 6-6 and a kick for that SOB. Hostile UAV spotted. Be advised, hostile hardened sentry spotted. Już mam, słuchaj, jeden. Drugi. A Jezu, no. Jest, mam tam. Blaka trafiłeś. A. Jaki Kurde, no, Kurczę. Blady, dołek się tak zrobić. wiedziałem, że on tam idzie. Ja popatrzył, że Quickpull tam wleciał. I go już potem nie było. Ajajaj. Friendly UAV inbound. Hostile ACXD in your area. A, pierdzielona maszyna, weź ta ją Be zniszcza. advised, hostile UAV incoming. Kto mnie wysadził? Mój. O kurde, nie trafiłeś. Kurwa. Jak Nie gadaj, że 3 podniesie. Oj, oj, oj.
Ajajaj, no. Sorry, kuźwa. Nic się nie stało. Byle cię nie wyrzuci. Robię co mogę na net, kuźwa. A nie da się odrobić. No, popatrz na moje wyniki. Too much hangs on Popatrz na moje. A, Oj, ta weśnia. No ciężko, kurde. kurde, to tu zaś z boku, no. Ja zawsze mam szczęście, nie mogę iść na solo, są na są. Tylko zawsze musi mi ktoś wyskoczyć. Widzisz masakra, jak ci pomogłeś? Dzięki wielkie. Nie ma za co. Ajajaj. Dupsko mi tak właściwie chyba uratowałeś. No to mam zeza dzisiaj. O. Kurde, ale dziwne, że Przemęczy przegraliśmy, blach. naprawdę, kurde. Wstyd. Obraza dla zarywu. Nie no, u nich cały team dobrze tak zbierał. No. Ale mówię, że moja gra to obraza dla zrywu. A, przestań. Jak mnie jeszcze nie wyciepali, to wszystko dobrze. Nie było najgorzej, zobacz swoje staty, a moje staty 31 do 20, 13 do 21. Wiesz co, to 13 to jest nieważne, to 6 trochę martwi. Tam, No właśnie. wiesz, tak Dobra, jest, bo tak 26 kontra 6. Eldorado, ty jesteś? No jestem, wiesz, czekam na miejsce jakieś. O, Teraz powinno być. pełnomocno. Może teraz się zwolni. Teraz już powinno być. Dobrze grali, Filip. Kurde, co jednego gracza nam brakuje. No mnie też wywala. O Boże. Hejo? Ej, Siema. no. Ry, po raz drugi. A Quickpull co, już skończył, czy co? No, może idzie sprzedać konsolę. Aha. O, Blacku znowu przeciwko nam. No dobra. Arel, a co dokładnie potrzebujesz? Weapons free. O kurna! Co to teraz było? Wow. Ja nie wiem, czy doszła.
Ale wciry. Makabra. Kurwa. Hostile UAV above. Kurwa. Oj, oj, oj. Kurczak, ale mów jak nadlatujesz. Oj, oj, oj. Odwróciłem się z drugą strony. O. Sorry. A, sorry. Sorry, Eldorado, chcąc. Ale Ale no dwie raz te nie klatki wiecie. mam, tyle ile trzeba. Więcej się chyba nie dawał. Ojej, to tu strzelał. Jo, tamtego. Obciążenie tutaj na tym mam Kuźwa! Hostile counter UAV Faster. above. Radar is down. Hostile UAV spotted. Multiple hostile UAV. Ej, wziął, ściągnął wszystko. Be advised. Hostile counter Nie, UAV is kuźwa, sorry, Eldorado. Hostile Spoko, UAV spoko. incoming. Plecy macie, plecy. Masakra, A, plecy, leci. plecy, masakra! Aha, Jak ja nie żyję. Kurczę, nie mogłeś poczekać chwilę. Gdzie nas wszyscy są, kuźwa, nas tu lejemy chcą. A, lecisz, ja? Trzymaj się, Filip, miłej nocki. Hostile UAV spotted. Za niska czułość ewidentnie, to nie ma sensu. Hostile hater detected. No jak on tu wychodzi z Free Fire'em? Mi się Jak ja mam kurwa kogoś anorak. takiego zabić? A mi się kurwa anorak zacina, nie wiem czemu. UAV above. Radar is down. O kurde. Advised. Hostile UAV incoming. No, dlaczego gościa nie zabije? Kuźwa, centralnie w łeb dostał. Ajajaj. Ale wciery dostaję. Cholera kogoś. Kurwa. Ja cię kręcę, jakie wciery. Co to są za typy, kuźwa? No ta, 700 level, no super. Się dziwię, że takie bęcki dostaję, jak ja nie mam szans z takimi Chcesz ludźmi. Ja pierd... Romeo. Zobacz, jakie oni tam levele mają. 1700. Nie no, 1000 u nas mają. Hostile counter UAV above. Radar is down. Słyszysz, ale to tam level nic nie daje ci. Co, szybciej kulki lecą? Nie, ale kuźwa umiejętności, doświadczenie. Be advised. Hostile UAV incoming. Nie porównuj doświadczenia z gracza z 32 poziomem do gracza z Hostile 700 care poziomem. package overhead. I umiejętności. To nie ma sensu. Oj, oj, oj. Ale co, się rozmywa obraz? Hostile hater overhead. No nie powiem. Hostile GI unit detected. No już masz mieć pod patrzę. Kurna. Ale mi właśnie powiedz mi na tym i7, nie? Kurczę. To ile tam tego obciążenia na procesorze idzie ustawić? Nie da się. To zależy, wiesz, jak Hostile counter ustawisz w UAV tym, above. w Radar is OBS-ie. down. No właśnie się... Ale nie przeciążysz go bardziej niż 30%, to nie ma szans, żebyś go bardziej obciążył. Nie, no ja mam 40 nawet. Ta? Uj, o jego może Nanka to może będzie mniej tam, no, mocniejszy jest. Bo on ma tą 7700K podkręconą. No ja mam Znaczy- 4 lata, mam swój procesor, no 7 no to już wiesz, trochę czasu. No. No. Ty masz ustawiam, że 6700K albo Nie, ja mam 4 coś, ja mam 4 te. 4650K na przykład. Nie, mam 4770 chyba. Aha. To jeszcze inny. Mam 4 GHz. Aha. No. Kurde, ja tu Tylko widziałem... 4 lata temu kupowany, no to już trochę lat ma, no. No, ale wiesz, to nadal jest bardzo dobry sprzęt, nie? No jest, no wtedy to był topowy procesor, nie było lepszego. Dobra panie, trzymajcie się. Lecisz? Siemanko, ja Już? Będę uciekał. to No, spoko. lecę. Spoko, No, trzymaj trzymajcie się, hej. No Ej. dobra, na razie.
Ja się zastanawiam tylko, czemu Nanek nie wziął 8700K, przecież to jest, nie wiem, 60 zł. A wiesz, zawsze masz 1,5 roku młodszy procesor. Mocniejszy, nie? No co ci mam powiedzieć, Do tego, tak? co on robi, to tak mu niepotrzebny. No, Przecież przecież, zawsze poprawiać i za chwilę 1000 się zbierz. wiesz, a druga rzecz to jest taką, składał mi to Loco i stwierdził, że taki mi wystarczy i tak mi powiedział, że to za dużo jak na mnie, na same To nie streamowanie. za mocny jest, to dużo No. za mocny. Także mogę to obciążenie Bo procesora tobie to by zwiększyć tam. spokojnie starczyła i 5 7600K albo 8600K, to już by był bardzo dobry procesor No, ale jak na wolałem ciebie. sobie troszeczkę Albo nawet większy, jakiegoś większy kupić, żeby Ryzena mieć... 5, jeśli chodzi o stream. To Ryzen 5 to byłby bardzo dobrym procesorem, albo Ryzen 7 to już by był kosmos pod streamy. No ale tak się Bo one stało, w tym tak to są. mogli. Jest dobrze. No, Pewnie, no ale ja I sobie tak kupiłem jest 3 lata, bardzo 3 dobry i lata tak. temu i nawet klateczki nie zgubi. Mogę robić tyle rzeczy na raz, że głowa boli. Filmy oglądać, net przeglądać, streamować, nagrywać jednocześnie No. i jeszcze obrabiać filmik. I dalej chodzi normalnie wszystko. z tym obrabianiem filmu to ja bym nie był taki hop do przodu, słuchaj. No jak? Nie? To Zależy robię jak czasami. encoder Pracuję. ustawisz. No jak? Normalnie przecież streamuję Sony Vegasem, przecież czasami robię, renderuję przecież. A, bo Vegas jeszcze ciągnie z karty graficznej mocy, ale jakbyś to robił w Premierze na Ale przykład, no to już by cię nie kartograficzną- wyrobił. Kartą graficzną nagrywam stream A, no to jednocześnie. Spokojnie się wszystko wyrabia. myślałem, że Spokojnie. wszystko robisz procesorem. Tak Nie, to by nie nie, robię procesorem. nie dał rady wszystkiego zrobić. Masakra. Ale mi to tam wszystkie triki obcekane. O, ja mam tutaj poustawione Jak wszystko, ja bym- że No jak ja bym siedział tyle w tym, to też wiesz, to nie byłoby problemu, wszystkie encodery i tak Wiesz co, dalej. też wszystkie metodą bufferingi. błędów, nie? No. No tak jak teraz mam Liquidate all CDP assets. 10 mega wysyłki tego obrazu, bitrate'u. I to jest i tak dużo, bardzo dużo jak na Full HD. Dużo? No, bardzo dużo. Szczerze mówiąc, filmy na YouTube'a się takie nagrywa w 10-12 na megabitach. A ty streamujesz w takim bitrate'cie. Aj, nie. Tam kusiu. Słyszę, że jeszcze 20 mam zapasu, także. Bo na przykład YouTube nie przepuszcza więcej, jak się nie mylę, na film niż 12 megabitów Full HD. Chyba nie. Mhm. Więc czasem, znaczy opłaca się tylko to, że tak powiem, nagrywać w maksymalnym bitrate'cie, potem No. podczas renderingu to zniżasz do 12 i wtedy masz najlepszą jakość. Tak jak ja robiłem to. Ale to też jest dużo Tylko zabawy. wiesz... Nie. Tyle samo, co jakbyś nagrał normalnie w 12 megabitach i tyle. Po prostu jak ustawiasz renderowanie, to nie ustawiasz maksymalnego bitrate'u, czyli na przykład tak jak masz na normalnie nagrywarce 64 megabity, tylko ustawiasz skubane. 12. Ale już No i to już... Reszta robi komputer, nie? Co to było? Ojej, no, teraz się oddało. No. Nie tego, co trzeba, żeś trafił. Ajajaj. Hostile UAV Tu już spotted. grają tacy bardziej na moim poziomie ludzie. Przynajmniej coś fraguje. Oj, kurde. Kurde, tam ten Wiesz co, a snajper jest. propos tego bitrate'u, No, tam jest tak, że powiem ci Nanek, że tak ja metodą prób i błędów, to taki na Full HD 60 klatek to takie minimum to jest właśnie 7-8 tysięcy jest najlepsze, bo niżej to jakoś zaczyna być kiepska. No, ale maksymalnie nie przepuszcza więcej niż 12, ale nagrywać Nie możesz wiem ile więcej, tam, ale nie wiem ile tam. trudno Jak ja- powiedzieć. Be advised, Ja to czytałem- hostile UAV incoming. Było 12, tyle jest na filmiki jak wrzucasz na YouTube, a nie wiem ile jest na... no, Overhead. Jak, na stream chyba live'a. jest 8 albo 9 megabitów, chyba że robisz w No. wyższej rozdziałce. Zawsze jest niższy trochę, nie? Ale na przykład jak niektórzy streamerzy robią to w 30 megabitach, 40. Ale to Twitch, wiesz, i tak dalej. Zależy ile, jaka platforma ile przepuszcza. Co tu tak mało tych Hostile ludzi tu? Wraith inbound. No dzięki.
Zabił mnie mój własny. Czemu nie? Ojej, jestem kulem. Jeszcze to i tak nie mam wszystkiego ustawionego, to tak wszystko jest na próba. No tak, to wiesz, to wszystko z czasem przyjdzie. Tak jak i sam w końcu ogarniesz, jaki bitrate, jakie opóźnienia i tak dalej, wszystko. O, Tak jak i z renderingiem, czym więcej będziesz ciemko, montował i ciemko. tak dalej, no to wiesz, wszystkiego się nauczysz. Bo tak trudno jest czasami kogoś nauczyć. A Jeśli to samemu też zależy tego od nie robisz. komputera, bo nie wszyscy mają ten sam komputer. Starczy, że będziesz Ale miał... wiesz, to nie, akurat komputer jest najmniej ważny, najważniejszy to jest program i jak ty to robisz. To jest najważniejsze, bo komputer to sobie może być każdy inny. Rzadko kiedy się zdarza, że ktoś ma dwie takie same konfiguracje, no chyba, że to już jest topowy sprzęt, więc się inaczej nie da. Hostile server is inbound. To już do mnie strzeloli. Na nick. Kurde. Hostile lightning strike targeting active. Be advised. Hostile lightning strike. Przegrywamy, lol. Spotted. Hostile Ja wiem, UAV spotted. Ajajaj. Ech, ten głupi robot. Be advised. Hostile UAV incoming. Ajajajajaj, ale mi to źle idzie. Hehe. Trzeba zniszczyć tego robocika, bo mnie denerwuje. Trzeci raz mnie zabił. Kurczę, co jest grane? Jebany robot. Ajajaj. Blaku, ty łobuzie. Kurczek. Kij z kruczkiem, ten jest popieprzony, ten robot. Blaku. Co? Kurde. Wyjdzie za mną, jak uważaj, wyjdzie. No czekam. Dobrze. No kuźwa, nawet 7. No jak go nie trafiłem? Server is inbound. Headshot powinien być. No to trafiłem. Inbound. Sorry. Ojej. Hardened sentry deployed. Plecy macie. Mówię, Hostile UAV spotted. Ajajaj, ale że mu w pot. Wiem, akurat wpadłeś tam, tak? No, no, no. A za tobą szło dwóch. That's a 6-6 and a kick for that SOB. Kurde i zaś. Ja pierdolę. Szkurde, nie mogę tego odrobić. Ojej, to jest nasz, sorry Guszy. Cholera. A, O. No blisko, blisko. No.
A i W za ogóle jak tam wysoko. panowie zadowoleni z naszych piłkarzy na mundialu, nie? No jasne. It's slipping. Mi się podobało jak Kolumbia grała, bardzo ładnie. Nie, Polska Ja byłem wtopiła pod dwa wrażeniem. Nie, Polska wtopiła 2 kupony, bo obstawiłem 2-0 dla Senegalu i 2-0 do Kostaryki. Kick for that SOB. Nie puścili mi nikt, no bym się Friendly hardened popatrzył. sentry. Kurde. Strzelili bramkę, cholera. Jeszcze obstawiłem, że bramki jeszcze na mistrzostwach. Cholera wdupiłem. A Ale mało co by nie trafili. ten, No co? właśnie, kurde. Ale wczoraj... Kuźwa Co tak Obstawiłem jeszcze, dać jeszcze dupy. obstawiłem 4-0 z Japonią. Ajajaj. No i tak Takie. będzie. Może Jeszcze Japonia i wakacje mają chłopaki. Ja tak proponuję, żeby po prostu ten mecz z Japonią oddali walkowerem. No. I tak im to nic nie da. No. Mecz o honor. Chociaż nie za duży wstyd by był. Mecz wstępny, mecz o wszystko i mecz Ja. o honor. kurwa, wykreśliłem cały. Hostile ACXD in your AO. Co jest z tym pingiem? No, A, Ja już wiem co jest z tym pierdzielę, pingiem. no. ale wynik. Tak niewiele zabrakło, się odrobili, no. Kurwa, nawet co masz sobie? No. Jak oni... Haha, Emil, no ja, no honor stracili. TACOM, get me rap support. You better run. Mój tata był najlepszy. Zacznę oglądać jak będzie 1-0 dla naszych. Nie obejrzał nawet minuty. Ale tak dać dupy. No co Aż zrobisz? wstyd. No co zrobisz? Znaczy ja powiem wam tak, że ja się spodziewałem takich wyników, więc dla mnie to jest żadna... No ja też reakcja. tak przypuszczał. To wszystko się Ja się zajmuje. spodziewałem. Powiem ci tak, I nie mieli się tak Jakim przez- jakim cudem oni dostali się na 5. miejsce w ranking FIFA, to ja nie wiem, ale już spadli na 10. Jak się robi Grali sparingi z z takim- Maltą? No. Jedynym Z kim oni fajnym grali, wczoraj to popatrz. Anglia. Ale Anglia nieźle porobiła za to. No ale oni też tam mają taki, wiesz, skład tam taki na jeden raz, tam, no, tam mają rewelacje. Ale grają, Na razie Chorwacja najlepiej. Dobrze było. ale grają. Myślałem, że tam z 6 bramek wdupią. Ale się nie udało. Ale dobrze się ten wczorajszy mecz zapowiadał przez pierwsze 40 minut. A nie widziałem jak Emil jak Islandia grała. Jak oni grali ta Islandia? Bronili się wszystkimi i tyle. I co? Jaki wynik był? Pałka. O. Mm. No co, nie ma chętnych do grania? No widocznie nie. O, O, ktoś tam wszedł. musiałby do blacha też do ręku. No. Zaraz to zrobimy.
No, bił. Arel też chyba gra. O, tą mapę lubię. You're free to engage. Fuck. Ajajaj. Jak go nie zabiłem? No. Lucky. Jaki ping, kuźwa. Oj, Blaku. Ty łobuzie. Ej, kuźwa. O Jezu. Własny mnie udupił, jak fajnie szło, kurde to. Kuźwa, kurwa mnie już tam ogranicza mi dostęp do tego internetu, bo nie wyczynię. Wyłączę im całkiem. Tylko ja będę miał. Ajajaj. Aj, ty szmaciarze. Supplies dropped. XAO. In position. ECM deployed. O ty. Ajajaj. CUAV mission line. O co? 50% check. Co jest? Thanks for the work. Counter UAV. Be advised. Hostile care package overhead. Ajajaj. Be advised. Hostile UAV incoming. Lewi, prawa. Wyjęty. O, przepraszam. Nie. Kurna, Blaku! już okna nie przyszło. O, Ale mi uważaj, Blaku idzie.
Ojej. O, wiedziałem. Z tej strony szedł. Widziałem, z tej strony idzie. O! Aj. Kurna, no nie. Ja. O, ale mi teraz wyszło. Ło. Oj, Blacku. Specjalnie. Kurna, 4 zdjąłem, a tu 5. Skurczybyk. Ojej. Hostile care package overhead. O ty szczurze. Ja. Cerberus inbound. O, przepraszam. Ojoj. UAV above. Dobra, spoko. Hostile hardened sentry in your AO. Hostile HCXD in your AO. Siema DJ, siemanko. Sorry, Lemi, dorosnąłem cię? Trochę. Przepraszam. Niechcący. Nie ma problemu. Aj. Kurde. Fuck. Bierajcie tagi, panowie. Staram się. Ojej, nasz, kurde. No może się przełączyć. No i był Lemi, zaśmieję. Hostile care package overhead. Dobra. Sentygana nie ma? Be advised, hostile counter UAV is online. Hostile Cerberus inbound. Kurna, miałek 3. 2. Trzeci mnie Be zabił. advised, hostile hardened sentry spotted. Aj. Nanek, jaki obrót, jak baletnica. No, dziękuję. Że uznał to za komplement. Oj, sorry. Juraza zgarnąłem. Ach, Myślałem, że to był przeciwnik. aj.
Porażka. Bring it next time. Anek się nieźle rozpędził. Już się rozhuśtał. Jeszcze mało tagów dalej, no u nich 3 powyżej 20, kurczę, więc tak ciężko z czymś takim The walczyć. 54 Immortals crush all opposition. Teraz nie mogę. On się ma? Weź. No cześć. Poczekajcie, zmienię tylko język w konsoli. No i pieska uspokój. Tak, Ale jego to nie mogę, nie da się go bo cię uspokoić. wyciszę. Mogę przyciszyć mikrofon, ale psa nie spokoję, bo sam żyje sobą. Kaganiec mu załóż. Jeź mu daj. Przegryz! Dałem mu. To co ty masz za kaganiec? Jaką stalowy kaganiec przegryzie? No pomyśl. A on niedźwiedzia ma. Plastikowy, bo trzeba tego, bo to szczeniak jest. Oj, DJ. No co, szczeniak? Co, psa nie miałeś nigdy? Ale przecież jak masz kaganiec, ty go zakładasz na pyska, nie wsadzasz mu do pyska. No na pysk! Tylko, że nie mieliśmy taką chwilę nieuwagi. Wskoczył na szafkę i wziął ten kaganiec. Ale ścisz i trochę nic nie mikrofon, bo sprawił. tak idzie po uszach. Dobra. Na fringe, panowie, fringe. Nie, Nuketown. Na fringe. No. Fringe. Nuketown. A jak Slemi w ogóle? Nie, poszedł już, Nie. bo go uszy bolały. No cóż. A to ty tylko ze względu na niego przyszedłeś, to wyłaś. Nie, wszedłem Zostaniesz ze względu na wyrzucony Nanka. zaraz. Wszedłem ze względu na Nanka i na to by mi się nudziło. Aha. To i tak wyłaś. Nie. Nie jesteś moim ojcem. Myślałem, że przyszedłeś ze względu na to, że chcesz pograć, a nie ze względu na kogoś. Nie no, nudziło mi się strasznie. Aha. Siostrzeńcy pojechali, mam wolną chatę. A to siostrzeńcy cię wychowują? Nie, To czemu bo masz rodzice wolną razem z chatę? nimi. Sakra. Rodzice razem z nimi pojechali, żeby ich odwieźć. Nie, DJ, ścisz Dobra, troszeczkę Dobra, ten mniejsza z mikrofon. tym i tak cię wyciszę. Co? Nie krzycz. Dobra, już go wyciszyłem. Wyciszmy go wszyscy, niech nie słyszy go nikt. Ani on nikogo nie będzie słyszał. Black Ops, you're free to engage. Tu będzie siegal. No, dlatego nie chciałem tej mapy. Ajajaj. Wiktor, gdzie jesteś? Chodź, uratuj. Zbierajcie te tagi, bo ja nie dam rady. Słuchaj, ja tu będę strzelał, a ty zbieraj. Dobra. O kurczę. Ja pier... ja tam biorę shotgun. O, 3. Nie, muszę Kaj być, się bo ja tu ciśniesz. się- HP nie mam. Ej, huk. Ajajaj. Mój mnie zabił, brawo. Inteligencji gratuluję. No już lepiej. Nie idzie tak po uszach. A to on coś mówi? Boże, za głośno jestem. Cicho. Tak, idealnie. Nie no, bo ja go nie słucham. Mam Aha, go jest wyciszonego. dużo graficznych. Dobra, Polecam tak zrobić. Wiecie, jaki spokój Ajajajaj. jest? Nie, w czym ja ci nie powiem na szczęście? Jaka padaka, Jezus.
Ja pierdzielę, nawet gościa nie widziałem. To jest mapa taka, że... nie ma sensu. Ach, kurde. Hostile care package overhead. Sorry. Już się biera do roboty. No stary, no. Ach, Be advised, hostile counter UAV is online. kurde, no nie umia tym. Ile tam tagów leży? To zbierać. A, A, zbierać, ja. to se tam idź. A, ty przeciwny jesteś. Ta rzecz. Na... co, Nanek? No. No, Nanek jest mojej. Tej wygranej. Kuźwa. Remis jest. Ajajaj. Już nie. Serio? Mój. Mój własny mnie zdjął. Jak ci ludzie grają? Kruczek, łobuzie. That's a 6-6 and a kick for that SOB. Kruczek, łobuzie. O, przepraszam. Nanek jak się rozpędził to... Dobra, to zostaw. I tak po sobie. Lightning strike on standby. Aj. Cas fail. Ojej, to nasz. Sorry. Nic się nie stało. Ajajaj. Ach, kurde, Kajo patrza. Hardened sentry deployed. Ojej! Kurde, nic tego robię. No joj! Ładnie panowie, jeszcze jeden, nie? Kuźwa, no swoich! UAV Kto ich w ogóle dopuszcza do tej gry, że oni swoich wybijają? That's a Wow! 6-6 and a kick for that Ten Marcinek to wybija swoich, faktycznie, tylko trzeba swoich. No, To już raz nie rzędu wybił. dostał grę z Caritasu, kuźwa, i Ach, teraz wybija swoich. kurde. Denerwuje mnie, no. Dobrze, Ej, jednym, człowiek. panowie. Tak, ich miał jak na Ach. celowniku, ładnie. No ja zawsze tak mam, O, ale przeżywają. failing the accord. kurde, panowie. Hostile care package overhead. That's a 6-6 and a kick Oj, for that oj, SOB. oj, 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 własny. Nanek, łupiesz ich. Hostile UAV spotted. Oj, sorry. No, Przepraszam. dzięki. Najpierw mi kosze łupać, a Przepraszam potem cię. mnie wysadzą. Niespecjalnie przecież. Nie, o, gdzie tam?
Ja byście specjalnie coś. Znaczy ja zawsze byłem po twojej stronie. Kuźwa! Six and a kick for that SOB. Kurwa, remis. Ojej, ja tak lepszej strony będę. Care package awaiting orders. Ach, cholera jasna. UAV inbound. Dobra, Oj. pięknie, A, nice. pięknie. Kto podniósł ostatnią? Jestem ciekaw tylko. To był ostatni frag. I tam podniosłem ostatnią blachę tam obok, po prawej stronie. Ale kurde, jaki wynik, 31. Stykło. No ładnie, 28 Skubanie. zebrałeś, Nanek, pięknie zebrałeś. No, widzisz? Się poprawiłem, lepszy komputer, kurde, lepszy monitor. Nie, to... bardzo ładnie, bardzo ładnie. To nie są te czasy BF-a, że się upało. O, To jest szybsza rozgrywka, dużo. Ale teraz wybierzmy coś innego. Deszczowego fringe'a. Ja jeszcze ostatnią zagram sobie i śmigam. I już. Weźcie zaproś, jak możecie. Dzięki. O, jeszcze 5 levelów i kolejny. Hiszpania 2, Hiszpania 1, 2 Maroko. O kurde. Co się tam dzieje na tym meczu? O. Powtórka z rozrywki. Ronaldo ponoć karnego nie strzelił. No. Tak? Oni noktaun. No, Hiszpania chyba specjalnie, bo Niemców uniknął. No nie, my kontra zryw. Polaków. O Boże. Jeszcze jedną pany, tą zagram. Mm. I muszę coś zjeść, chwilę przerwy i wracamy potem. Dobrze. No ja też. Przydałoby się kolację zjeść. O, O pierdol jakiegoś kepsa i tyle. No. Karkówkę mam z grilla, słuchaj. No tak zrób. Zjedz grilla, Karkóweczka. You're clear to engage. Znowu Nuketown. Super. O, Lemi. Zbieraj te gwiazdki. Te blachy. Lecę blacha. masz na nek. Przynajmniej Kurwa, miałeś. taka to słaba broń. ach, Czemu ja zawsze idę na kruczek. pierwszy odstrzał? Aj, kurde, kurde. O. Idzie, nie łobuj się. Kurwa.
No ja sobie strzelam, że nie jest. Don Crucinio. Myślałem, że Lem jest przeciwny, bo tak mi się zdawało. Jakiś DJ. Oj, oj. Trochę zbyt szybko powiedziałem. O, Leżeć, kurde. kurwa. Kurde, tu się posypało. Blaku, co ty odpieprzasz, co? Kaj, ty żeś się mówiłem? tego nauczył. Mówiłem, leżeć to leżeć, co? No to nie mogłeś powiedzieć, sam bym się Co położył. za... Nie zdzierżę. Za mędza mnie zabił. Kuźwa, potwierdzenie. Ach, cholera. Jest ciężko. Be advised, hostile UAV No incoming. wszyscy mi sprzed nosa zabierają te potwierdzenia. Jak już nie dobiegnę, to już ginę. Ciężko ci na sercu, Nanek? Nie. No mówi, że ciężko. Uj, jak to za dziura. Leżeć. Idź pan. Mówi. Kurwa. Nie. Kto tu gwoździarą strzela? Oj, oj, oj. Hostile UAV spotted. Oj, myślałem, że zgarnę tę blachę. Ja też. Nanek. Ale mnie zabiło. Teraz je zrobię. O, jedna, no kuźwa. Ekskluzyw mnie jakiś zabił, słuchaj. Kuźwa. Ajajaj. Masakra plecy. Nie, I know. Now I know. Nie się Nanek strzelasz? Ja zawsze z broni. To ja wiem, z broni, ale z jakiego kalibru. Ostrego. Dużego. Tak jest. Jak szybko strzela, to już nie jestem pewny. Kurde, ile tu tagów. To jest, zbieraj. Ja pierdzielę. No bo nie, ty nie zbieraj, nie. Ja se muszę trochę pozbierać. Nanek to nuno nie zbieraj. Sorry, Lemi. Jak on mnie zabił? Chcę tylko 7 tagów, ale wstyd. Ajajaj, ale że kto zmaścił. Oj, oj, oj. Aj. Blaku, o buzie. Serio? Ktoś mi wysadził jakiś kutas. No. Friendly server No is in. jak? Tylko wyskoczyłem nic nie. Dobra, panowie, zablokujcie respa. Że No umiemy ich cholera, teraz. jak serwera. Spoko. Bez serwera. Ajajajajaj. Zbierać, panowie, zbierać. Kurde, kto mnie uszczelił? Ja. Nie strzelej. Nie pchajcie się za bardzo do respa, żeby się nie zmienił. A. Hostile UAV incoming. Hostile Ajajaj. overhead. Plecy. Bierz go, robocie.
No nie, teraz nie ruszę do mojego... Fixing a kick for that SOB. Jezus. No. A, nie zdążyłem się obrócić. Kurde, tego w oknie tam skasować. Kasowany. Oj. Oj! Fixing a Wywaliło kick mnie. for that SOB. To się w okno wepchnął. No nic, kończę. Be advised, Blaku. hostile Wow. EXD spotted. The world is watching. Show them the win. Fuck. Shit. Jak ja to jechać, co to zaliczyłem, to ja nie wiem. Blaku, Pewnie żeś w łeb trafił. musimy wziąć tego typa, to... Oj, kurde. Nie. To była, to nie tak. Hostile UAV above. Był tak jaki refleks, kurde. Be advised, hostile hardened sentry spotted. Ajajaj. O, Mark jak... up another win. Ja cię kruczek, ile potwierdzeń, ja pierdzielę. Ja tylko 18. Ale postęp jest. No kurczak chyba wszystko Dobra, zbierał. trzymajcie się, nie? Do następnego. No, No, trzymaj dzięki się, wielkie, na dzięki. razie. Trzymaj się, cześć. Tak jest postęp. Zaczynałem z 3 potwierdzeniami, już mam 18. Jest postęp. O, nawet jestem drugi, słuchaj, w tabeli. Dobra, ja idę coś zjeść i zagram najwyżej zaraz. No to też sobie przerwę. Ja też. Kurde, strasznie mi tnie internet dzisiaj. Tak cholernie mocno. Lera. Oj, oj, oj. Za chwilę ludzi braknie. Oj, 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 oj. Olać jednak gram dalej. A? No. Nie zostawiły mi nic.
Została mi herbatka. Oj, jeszcze tak z pół godzinki myślę i też by doleciał. Chyba, że coś lepszego. Znaczy lepszego. Jakoś. Dawaj zmienimy na jakąś inną gierkę. Zaraz. Co ty na to? Żeby sieknąć coś innego. Mógłby już BF5 wychodzić. O, na tej mapie jeszcze nie grałem. Chociaż nie, ja grałem już. Na innym respie się zrespiłem. Siema wąski. Siema, siema. Siemka. Lock and load. O. A, kurna, trzeci. Ja cię kręcę. Co się reps? Nie. O, plecy! Kurde. No plecy, masz plecy. Be advised, hostile UAV incoming. Seriously? Aj. Kurwa. Ja pierdolę. Aj, kurczę, no. O, po co przestałem strzelać? Nie chcę mi się już to grać, już nie ma sensu. Denerwuje już mnie tylko ta gra. Za dużo. Eldorado, halo. Pociąg. Eldorado, co tam, jak tam? Nanek, co tak słabo z tymi potwierdzeniami? No nie wiem, jakoś tak. Coś nie pyka, nie? No, to... Mało ludzi jest. No nie ma co jak grać. Za chwilę oni wejdą i wiesz jako. I będzie problem. Ach, kurde. Eldorado zaraz wejdzie to. No już tam 4. U nas 4 to już się wypełnia. Ale la. Niedobrze.
Oj, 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 kiedy on strzelał? Chyba, że pizzę, kurwa. Jeszcze nie sprawdzała. Jeszcze dlaczego nie sprawdzała? Bo robią chłopak teraz. Bo wszyscy co robią pizzę, to robią pizzę, Nanek plecy. To już za późno, wiesz? to wszyscy robią pizzę teraz, tak. Od razu mnie skasował. Nie, bo we Włogrostu jest gówno, kurwa, nic tam nie ma, wszystko co tam jest, to jest tylko dzięki Jaroszkowi. Ach, tu się kampił, ten gnój się tam kampi. Kaj ty go widzisz? A, faktycznie. No i mnie zdjął. O. No i nie wygrał ze mną pojedynku. O ty. Mi przykro. Daj jej proszę. Also nie proszę Ej. sam wiesz jak ja dobrze. Kurde, no ty małpo. O, kaczy wrócił. Wyłącz to. Albo ścisz. Ja to tu słyszę tego idiotę. Ajajaj. Jeszcze jakbyś Nanka oglądał, to rozumiem. Ale nie jakiegoś idiotę. Ach, kurde, co za... Nanek, ty, ale ci uciekłem, ty zobacz to. A, bo ja głupio broń That's a wybrał. 6-6 and a kick for that Eldorado, no, jeszcze wdagrał. That's a 6-6 and a kick for that SOB. Hostile UAV spotted. Co za dureń. A już robiłem. A, ziomek już poszedł. Nie wiem, czy poszedł. No jak większość ludzi go powyciszało. Wcale nie dziwię. Denerwuje mnie tylko. Wbijaj, Eldorado, wbijaj. Nie wstydź się. Kogo on ma się tu wstydzić? Sami swoi przecież. Nie no, O kurde, ten tu pozamiatał. Prawie jak rodzina, słuchaj. trochę Więcej upojtego. czasu, Ach, ten tu pozamiatał. więcej czasu spędzam z wami niż z rodziną, prawie. Be advised, hostile server is inbound. Kaczmarek. O, wyrzuciła go. Nie, zorientował się, że... Ach, Że jesteśmy rodziną i wyszedł. czekaj, zaraz Eldorado na pewno dołączy. Kurwa, plecy. Be advised, hostile UAV incoming. Masakra, czytałeś mnie Z czym? Bo ja tu ostatnio dużo czytałem i wszystko mi się miesza, że tak powiem. Hostile UAV W sensie above. gdzie? O, może tak. na grupie. A, no to kojarzę coś. Jak chodzi o to, to tak. Ach, kurde, się ciśniesz. No wiesz, bo tu jest ekipa zryw, tu jest ekipa Nanka i tak dalej, nie, więc... A to tam moja ekipa. Kto mnie zabił? O, roboty. Be advised, hostile Cerberus inbound. Nanek, kiedy 24-godzinny stream? O kurde, aleś to teraz wyskoczył. Hostile Hellstorm Nie wiem. Raczej nie mam tyle siły. Nie, co ty. Nie, weź wolne sobie. Tak ze It's 3 dni. slipping away from us. Ale Pull to it back. kurde, myślę, żeby ludzie byli na takim tym, to już jest niemodne. Ja na pewno. Abyś tam dobrze zareklamował się. A, Ogłosił tydzień przed. Wiem, Że że taka tak i z taka półtora akcja. tygodnia. Be advised, No, hostile będą, UAV że nagrody będą. multiple hostile UAV Nawet już takie małe, wiesz, symboliczne. Ja. 5 złotych w kopercie.
Co z tego, że więcej wyjdzie list? Ja, i znaczek. Mission clock running down. A, PayPalem, słuchaj, wszystko. Ja. Gołębie myślę. Idioty PayPalem. Gołębiem za drogo. Hostile counter UAV Stref above. pod nosem. Radar is down. Jakby miał przelecieć O, 400 fuck, Blacku! km, to powodzenia mu życzę. Kuźwa, czym ty strzelasz te? Czemu nie zabije mnie człowiek, tylko ta maszyna cholerna? Ja Zresztą myślę, może lepiej, że będzie... Get out of my Rewolwerem. Ja. Nanek! Tak, słucham cię. Wstyd! Cicho być. O, ho, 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 ho. Wstyd i hańba. Jak Cebulat 1. Dobra, dołączam do was. One Come shot, on. one kill. Won't even hear it coming. Się WW2 coś aktualizować zaczęło. Dobra, było pany miło, ale się skończyło. No zostaw jeszcze Eldorado wpadnie. Ja, jeszcze jedna runda. No. Dobra, jedną rundę panowie, bo muszę coś zjeść, bo jestem tak głodny, Ja że... też jest głodny, smulto. Ja tam. Później Też zjesz. przed chwilą poszłeś do lodówy. No. Ale szczerze mówiąc nie zupę. zostawili nic dla mnie. Ale chamstwo. O. No, krzyki niech cię matka zrobi. Ona już śpi, słuchaj. O tej To porze? rano do roboty. A, No jakbyś wstawał o 5 codziennie, to tak wiesz... Też byś już spał. No chyba, że chodzisz, a ja o tym nie wiem, to sorry. Emil, co się Nie, wyprawia? tak. Nie wiem, co się wyprawia. Ja tak Gramy sobie. wcześniej nie muszę wstać. Gramy sobie. Albo ojciec też już się kładzie, on to o 4 czasem wstaje. Ała. To co, nie mają kłopoty ze snem? Mój tata. On ciągle, wiesz, jemu się nigdy nie chce spać. On 4 godziny i wyspany. Tak pytasz. A niech zacznie grać. A przychodzi powiedzmy sobota albo niedziela, Cały on weekend mógłby śpi. nie wstawać. A, to się wcale nie dziwię. Wypompowany cały tydzień. Tak A weź mu każ gdziekolwiek jechać. Cię puści z torbami, a jedź z autobusem. No co zrobisz? Masz autobus? To jedź. Mi się nie chce. Ile ty teraz masz? 16, nie? Tak, skończone. No. To już możesz na A1 startować. No niby ta. Ale wiesz, chciałem, nie? Ale mama mówi, że się zabije. Jak mi kupią motocykl. No, Eldorado. Wbijaj do nos, kuźwa. To u mnie był wypadek w sobotę. Świętowali ty- zakończenie roku. Jak się rozjebali, to jeden ma pęknięte płuco, jedno płuco. Drugie ma zapadłe, połamane nogi z otwartym złamaniem, panację czaszki, połamaną szczękę. No to I ładnie. tak się to skończyło. To zdrowo, to zdrowo. Łatwiej powiedzieć, czego nie połamał. O, właśnie. Rąk chyba. Palcy, słuchaj, u stóp może nie połamał. Albo u rąk. O, w twoim wieku. To 16. A zapierdalał, nie wiem czy to było, ale 250 miało mocy. I w trzech jechali na motorku. Dwóm się nic nie stało. Dwóm się nic nie stało. Trochę tam się potem potargali, ale połamanej nie mieli, a to najgorzej. To gratuluję im po prostu. Ja cały impet na siebie wziął, kurwa. No. No wiesz, on pierwszy do odstrzału był, to wiesz. No, tam ci wiesz, wyfrunęli, nie? Bo tam... No, tacy najebani, że kurwa wypłynęli. Well, to No wiesz, wszyscy tacy najebani kurwa przeżyją bardziej jak taki trzeźwy. Wszyscy Tak. mieli ogień. Ale chyba za mało miał. Chyba będę musiał... A ile wypadków jest, że Ej, weźcie pijany tam jest zaproście cały, a ten co znajomych. trzeźwy nie żyje? No przecież mówię.
Ten kurwa pijany za galareta, kurde, się poobija tylko i... No. Zazwyczaj tak jest. Słuchaj, on jest bardziej wtedy wysportowany. On jest wtedy tak rozciągnięty. To żeśmy 12 lat temu maluchem jechali. 13 chyba. No. Co? Ja tam sam się mam trudno zmieścić. Ty mówisz Ile ty masz, 13. kurwa, 2 metry? 1,86 m. No to trochę wyższe ode mnie. No. To coś jeszcze trochę niższe ode mnie, ale jest dobrze. To słyszysz? Nie, jak to jest, ja mam nogi długie, jak je wyciągnę, słuchaj, to jak ojciec siada za kółkiem i daje mi, to ja najpierw muszę sobie fotel cofnąć o 2 stopnie. Dopiero mogę dać. Słuchaj, w maluchu to byś miał fajnie, bo byś nogami sterował. A rękami byś wycierał nie szyba. Słuchaj, ja bym na tylnych siedzeniach siedział. Jakbyś chciał na motor, to byś musiał brać Harley'a, bo możesz nogi wyciągnąć. No. Nie, to wtedy słuchaj, bym był w takim przykucu, że ty nawet sobie nie wyobrażasz. Skuliłbym się w kuleczkę, aby szybciej. O, ale ta broń wywala do góry. To był błąd. To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy pić. Masakra, ty już masz wakacje, nie? No, słuchaj, od piątku. To coś Ale piątek był O, pijany. ty. To coś ruszysz, co? Z kanałem. Ta, robota, Opuściłem się. słuchaj. Trwa. Do 20 jestem na polu, w sadzie u rodziców. Od 20 mam wolne, ale jeszcze mam godzinę trening, ogarnę sobie. I dopiero mam wolne. Czyli około 21 dopiero mogę Kurna. sobie zagrać. Na pachty chodzisz. Do starego. UAV inbound. Tak. Ja tam chciałem. Na pachtę? Ach, wiedziałem, że z tej strony Ale przyjdzie. jakie dobre jabłuszka miał. Kopie. Ej. A wiesz jaki jabol z tego zrobił? Kuźwa. Ty to tylko o jabolach myślisz. Ja no byś chlał. Ja, dokładnie. Alkoholik, kurwa, jeden. Słuchaj, da go. Z kubańca. Masakra to mi poślesz, nie? W ramach donacji. Ile dobrych jabłek, takich wiesz, żeby dobry... No ale to dopiero w tym... w październiku. Albo w sierpniu. Pod A, koniec. Dopiero kurde. są pierwsze odmiany. A No, to nie już ma tak- problemu, dasz mi tylko adres. no. A papierówki Dziwię się. jakie dobre. Powiesz mi jaką odmianę chcesz, ja ci wszystko No powiem. takie dobre nawiniacza. Na bimber. Na bimber? No. Ze śliwek jest zarąbisty. A to nie, to jest śmierć na miejscu. Tak. O moim ojcu wyszedł tylko 92%. Ja pierdolę. No, jeszcze wziął... Najlepiej było jak wyciągnął to z sąsiadem i litra na 2. Spanie. Ojebali to? No. 3 dni pijany chodził. Prawie. Nie wyobrażasz sobie jak można być na trzeci dzień jeszcze cię trzyma. Wyobraź sobie jakby to... No to miło. Ty, po takim kurwa procencie? No. Takiej dace. Ale mówię, że tak go gardło piekło, że już nie mógł wytrzymać. A dmuchali potem czy nie? Po piciu? Nie. Szkoda. Nie. No, No właśnie automat mi też. się kurde zepsuł. Słuchaj, jakby tam wyskoczył ich numer, to by nawet nie wiedzieli jak go odczytać taki długi.
Słuchaj, śmiertelna dawka. Cholera jasna. Ale były w naszych okolicach, którzy napędzili sobie bimbru i nieoczyszczonego się ochlali. Śmierć na miejscu. Czemu śmierć na miejscu? Co ty za zapierdoły opowiadasz? No bo jak masz nieoczyszczony bimber, to masz z tym wszystkim syfem i tak dalej, czyli sfermentowany owoc i tak dalej. Trujące jest. Musisz go oczyścić najpierw. Nanek tam wszystko przyjmuje na No, kurna, my wincko jak my A zrobili... filtruje się jak taka beczka, jak ojciec robi, powiedzmy taka 50 litrów. O kuźwa. To filtruje się jako 2 dni. 23-4 godziny, coś takiego. No całą dobę liczyć, nie? Słuchaj, jak chcesz to takiego bimbru, może ci przywieźć takiego 60%, mogę ci wysłać. Zabezpieczę dobrze buteleczkę. No. Dzień dobry, Gramy dzień donacje. dobry. Dzień dobry, wbijaj. Co? Ja witam. Też chcesz bimber? Słuchaj, na sprzedaż handluję. A bardzo chętnie, nie pogardzę. Ja, ty się tym A ja chwalisz. wiem, Wiem, kto by Słuchaj. chciał cię bimber i to w sporych ilościach. To. Firmowy gracz. O, Ja robię w każdych ilościach. Firmowy gracz to na pewno. Ale wiesz, to zależy w jakich procentach robisz, bo wiesz, to też ma bardzo ważne znaczenie, nie? Jaki chcesz, słuchaj, 90, 60, Nie 70. no, z takim hardcorem to nie jestem, no kurwa, no wiesz, 70 już wziął, no. Jakbyś miał. Nie ma problemu, jeszcze 4 litry są. Chłop, jak to żyć, kurwa, jeszcze? 70 to kurwa, trudno cię rozglądał, kurwa. To wyobraź sobie 90 na 2 litra. To ładnie. Cześć wąski, kurwa, cię nie chciałem. Ja Nie odzywaj się wąskie, cicho, nie odzywaj się, nadal cię nie usłyszy. No, żeś mi wąski zaimponował, no. Normalnie. O ty kamperze jeden. No. Jaki Też kamper. nie zabił ten Sfelux. Gra ktoś WW2 czy nie, bo dawno nie grałem. Arel i Koczy. Co? Wszyscy grają darmową grę. Co leci? Aktualizacja. Słuchaj, jesteśmy Polakami, nie kupujemy gier, bierzemy tylko to co darmowe. Dokładnie. No faktycznie jest. Polska Ja cebula akurat- bierze wszystko. Ja akurat mam to na płycie, także... A co Ale można tę płytę pewnie dostałeś za darmo, słuchaj. Napisałeś pewnie do PlayStation Polska, żeby ci sorry. wysłać. Kurde. Ja wam oddam cyfrówkę, dajcie mi płytę. Przysłali ci pewnie. Ja. Wypalono. O Boże, ale to było dobre. Aż se to muszę nagrać. Znaczy zapisać. Kurna, to wam jak ale chcesz- że to zmaścił. Chcesz tej 70, słuchaj, to wyślij mi tam, wiesz, adres. I nie ma problemu. Spoko. No poczekaj, a jaki chcesz ze śliwek, gruszek? Kurna, z czego rapsy sam A puścili. czy to obojętnie, aby rzadkie było. Ile kręciło? Jasny gwint. Kurna. Rapsy jeżdżą. O, zamówienie. O, kurna. Gdzie karcie uciekł? Ja. A, psia mać, ile tych kurde kulek jest? Od chuja. Ich chyba jest 50, chyba wylatuje. Jak ja tego ciula nie trafiłem, no. Hostile UAV above. Przyganiał kocioł garnkowi. Blacku. Kurna. Sorry.
Ach, tam wpadł jak szpetnie. O, sus. Ach, Kurde. Małpy jedne. Friendly HCXD inbound. Hostile lightning strike targeting active. Be A, advised, dupa hostile blada, co ja to robię? Kurna, co ja to robię? Siamalody. O. To o. O, ja go zabiłem. Ja pier... Hostile UAV spotted. Time's running out. Finish this. Be advised, hostile UAV incoming. Dobra, wygrywamy taki plus. Wąski dajesz? Hostile care package overhead. All Dobra, CP nice. assets degraded. Dzięki panowie za gierkę. Jakieś błędy były. spoko do jutra. Muszę tylko poczekać, aż się to skończy. Lecę. You've seen my work. It speaks for itself. A, pad mi się też rozładował. No halo. Weź ty U kogo to? A nie wiem, ale ciebie słyszy. U filmowego. Weź go jebni, kurwa. Ojojoj. Breach. Dum dum dum. Co, będziemy czekać? No, chyba tak. Niestety. No odpowiedz wujkowi, a nie dać się zachylić. No! Daj głos.
Czekaj, to ja wejdę i dołączę. Może wam znajdzie. Ja chyba szybciej by znalazło na tym, na deathmatchu. Normalnym. Albo dołączę do kogoś, kto nie jest u kogoś. Kto jest u kogo? Ja do Nanka dołączałem. Eldorado, a ty? Ogólnie. Do wszystkich. Bo przez grę dołączałem, wiesz? Przez dołącz do sesji do wszystkich. O. No wiem. Ty daj mu Eldorado i żreć temu kotu, będzie miał do rana. Człowieku, wiesz on je, kurwa. Niedługo kurwa w drzwiach się nie zmieści. Taki zawodnik? No. Oho. Takie 2-3 faczatki dziennie zjadał z kasa. A sucha karma śmierdzi mu. Ogólnie to jest. Się kurwa nauczył. No to dobrego się wyzwyczaju. Bo mnie zaraz wywali. To będzie. You're free to engage. Inaczej. Nie, ja se muszę zwiększyć czułość. Na dychę. O. Jest na maksa co ustaw. To miał grucha na maksa chyba. Ojej. Dobra. Gdzieś mi kurwa lewano odcina, nie wiem czemu. Nie biegnę. Szybko. Ajajaj. Się tu zagapił. That's a 6-6 and a kick for that SOB. Kiedyś kurwa było. Ale już nie ma. Oj kurwa, spadłem. O ty świnio jedna. Aj cholera. A czekał. Friendly UAV inbound. Czekałem, bo słyszałem. Ajajaj, Blacku, ty opusie. Ty obuzie, ty.
No jeszcze kurwa nie trafiłem, no nie wierzę. Chcecie niespodziankę? Hostile UAV spotted. Hostile Cerberus inbound. Be advised, hostile Hellstorm inbound. Oj, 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 oj. Dobra. Be advised, hostile UAV incoming. Hostile Hellstorm overhead. Ty durniu! Hostile Talon detected. O kurde. Kurwa, dwóch to było. Hostile Hater detected. A, no o co Hostile chodzi? Cerberus inbound. Kurwa, bo i też hardcore tutaj. Hostile UAV spotted. Kto tu szkołę? Kurna, co się dzieje? Be advised, hostile UAV incoming. Co to było? Jaki kurwa jeszcze mnie wysadził jebaniec. Hostile care package overhead. Be advised, hostile UAV incoming. O kurwa. Hostile Dart inbound. Friendly UAV inbound. Aj, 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 aj. Too much hangs on this. Commit. No, kurde, co to się dzieje? Be advised, hostile Hellstorm inbound. A, czy jak się skampił? Kurna! A tak, Ja kurwa. przyjdę po ciebie, ty co? Hostile UAV spotted. Ach, nie popatrzyłeś dobrze. Kuź, debele. No nie, teraz namówił, kurwa. Mission failed. New assignments incoming. Aj, no tyle punktów. Mess with the best, die like the rest.
No trudno, no. Ti-ti-du. Będzie fringe. Hmm? Albo Hunted. Alek, dawaj, Cerbera wbijaj. Ja. Tylko żeby się nie zablokował. I już leża. Czekaj. A w jakiej pozycji? No chodziło mi o to, że już dedłem. O kurde. O kurde. O ups. Oj. Dun. Teraz chyba będzie lepiej. Kurde i zawsze dwóch. Ja pierdzielę. Muszę mieć takiego pecha. Friendly UAV inbound. Kurwa, gdzie to strzelają? Kurwa, szkła się sypią. Jak na jakiejś dobrej imprezie. Kurde, zdałyby mi się granaty, ale... Przed wami są, przed wami. Jak ja to zrobił? To je kurwa parodia. Kurwa. Claymore, kurwa. Wow, czerwona kurwa, nieźle. Co mówię? Oj. Ławki po ciebie. No, wiem.
Olej to wyleciało, kurwa. 2. 3 było. Be advised, hostile UAV incoming. Hostile HCXD in your AO. Znowu lecą. Kurna! Jednym punktem. Kurwa, z tą pompą jebańcu nie lataj. Ach, ale że kto zmaścił paczałek do góry zamiast... Dupa. Kurwa. Dupa. Ten typ, co z tą pompą lata, to zamiast walić w kogoś, to wali w podłogę, kurwa. I mnie skasował ten gościu właśnie. Uważaj, Blacku, bo on tam wejdzie. No, zabiłem go już. O, proszę. Co za... Execute that traitor now. Gdzie tu mnie uciekasz? Friendly raid in your AO. Kurczę, blady, no. Ja cię kręcę. Hostile UAV above. O, przepraszam. No, ale no co ty no robisz? Jak tak mogłeś, no? Dzień dobry. UAV inbound. HCXD inbound. Care package awaiting orders. O, ty świnio, brzydko. Execute that traitor now. Idź już, red. Kurde. Ale wygrywam. Jedziecie, dokładnie. O, dlaczego ja? Czemu ja? Kurczę, blade, no. Weź się ogarnij. Opie. Cholera. Wąski, uważaj tu. Jeszcze.
kurwa, następny parami pedałki biegają. Da się przeżyć. Kurde, ja czekam na ten. Plecy. Ja czekam na BO4. Ciekawe jakie będzie, jak to będzie szło. Ty durniu. Friendly UAV inbound. Ajajaj. We're ahead. Maintain your momentum. Ach! Dupa blada. Dupa blada, no. Ach, kurczę blady. Co ty robisz, człowieku? Z czym ty do ludzi? Proszę cię. Hostile UAV incoming. Pięknie. Siabadabadu. Ładnie. O, kto? No, Kto? Kto? A jak mu wlazłek w twarz. Prosto do japy. Dostał do gęby. The 54 Immortals crush all opposition. Dobra, ludziska, ja bym kończył. No jasne. Siedź. Nie, ja kończę, bo idę do roboty. Jeszcze z wami za chwilę pogodą. Będzie fringe pewnie. Chyba, że będzie Nuketown. O, jak Fringe będzie, to będziesz grał. Nie, jak będzie Nuketown, to zagrał. Nuketown to zagrał. już był. No to jeszcze raz, jak będzie, to zagrał. Hmm, 51. Jeszcze 5 i... czy 6 i... Nuketown, żeby był Nuketown. Ida. Dobra, ja się do was jeszcze za chwilę odezwę. Dobra, ludziska, dziękuję za dzisiejszy strumyk. Fajnie było, pograliśmy się. Ludzie też byli, ekipa. Także jak zawsze was na następny dzień, jutro może, nie wiem, jeszcze zobaczę, czy jutro coś będę grał, ale serdecznie was zapraszam. Postaram się jakieś info dać tam na Facebooku, naciupimy po naszemu. Także byćcie, no i pilnujcie tego. Dobrze. Nic, dzięki jeszcze raz dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.